ก็ขอโอกาส เพื่อนสาธมิกกัลยาณมิตรผู้ร่วมศึกษาปฏิบัติธรรม เมื่อ อาทิตย์ที่แล้วผมอาจารย์ญาณิโกแล้วก็เพื่อนหมู่คณะได้ไปเรียกว่าไปพักหรือว่าไปศึกษาธรรมชาติ หรือปฏิบัติธรรมนอกสถานที่โยเซมิเตะก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี ที่โยเซมิเตะก็รู้สึกว่าภูเขานี่ก็จะตามความรู้สึกก็จะใหญ่มากใหญ่กว่าที่เมืองไทยและป่าก็ดีด้วย ผู้คนไปเที่ยวก็ไม่ใช่ว่าไปเที่ยวก็สังเกตคนก็จะไปพักผ่อนกางเต็นท์พักกันผู้คนก็เยอะพอไปถึงก็วันแรกก็ถือว่าอากาศจะหนาวมากตอนกลางคืนนี่ก็มีฝนนิดหน่อยก็ลมก็แรงลมแรงด้วย บางคนก็เอากดไปบางคนก็เอาเต็นท์ไปก็ได้ไปพักอยู่4-5 วันก็ได้อาจารย์เนี่ยก็ท่านก็พาเดินดูธรรมชาติเราก็ไปเห็นก็คล้ายๆกับเมืองไทยบางคนก็ไปเที่ยวก็เพื่อพักผ่อนบางคนก็ไปทำกิจกรรมเหมือนที่เมืองไทยบางทีก็ไปเรียกว่าอะไรไปฟิชชิ่งตกเบ็ดก็มีบางคนก็ไปตกปลาเราก็คิดบนเขาจะมีบ่อน้ำนะแต่พอขึ้นไปบนเขามีบ่อน้ำหลายบ่อแล้วก็มีปลามีสัตว์มีอะไรเยอะบางคนก็ไปพักบางคนก็ไปเรียกว่าไปตกปลาตกกลางคืนผมหนาวมันก็นอนไม่ค่อยได้ก็ต้องลุกขึ้นมานั่งเราจะรู้สึกว่าเวลาหนาวเนี่ยมันจะอุ่นกว่านอน นั่งไปสักพักหนึ่งทำไมรู้สึกหิวทำไมความรู้สึกหิวเรามีความรู้สึกเราก็พิจารณาดูที่หลายวันที่ผ่านมาเนี่ยความคุ้นเคยชินของคนไทยเนี่ยต้องฉันข้าวแต่ไปอยู่นั่นผมไม่ได้ฉันข้าวเลยฉันแต่ขนมปังเลยก็คือเราพิจารณาเราหิวเพราะว่าเราไม่คุ้นเคยข้าว4-5 วันเนี่ยไม่ได้ฉันแต่ขนมปังนั่นก็เลยหิวก็เลยนึกนั่งไปก็นึกถึงคำสอนของหลวงปู่เรื่องอาหาร อาหารกายก็อย่างหนึ่งอาหารใจก็อย่างหนึ่งอย่างความคิดเนี่ยบางครั้งถ้าเราคิดปรุงแต่งไปทางที่ไม่ดีหรือความหิวถ้าเราปรุงแต่งไปมันก็หิวไปด้วยถ้าเราก็เลยนึกถึงคำสอนของหลวงปู่เรื่องอาหารเรื่องของธรรมะเนี่ยความหิวมันก็ลดลงก็พอคลายความหิวไปได้ในเช้าวันหนึ่งท่านจิตตปโรท่านก็มาถามนะครับหนาวไหมเมื่อคืนเราเตรียม emergency ไว้ด้วยนะสำหรับอาจารย์เราก็บอกก็พอทนได้อยู่พอทนได้ก็เลยคิดว่าไปอยู่ป่าเนี่ยบางคนเราก็ได้รับความสงบนะบางคนก็ได้รับความฟุ้งซ่านเหมือนกันไปอยู่ป่าเพราะความไม่เคยชินเพราะการไปอยู่ป่ามันก็ได้ฝึกอะไรหลายๆอย่าง
ฝึกสติอย่างหนึ่งคือที่นอนไม่ค่อยหลับและตื่นตัวตลอดเวลางั้นครูบาอาจารย์ท่านถึงแนะนำให้อยู่ป่าก็มีประโยชน์เพราะเราถ้าอยู่ที่กุฏิหรืออยู่บ้านนี้มันก็ไม่ได้ค่อยระแวดระวังพอไปอยู่ป่ามันก็จะมีพวกสัตว์บ้างพวกมดพวกแมลงความหนาวความอะไรไม่ได้พักกลางคืนเลยต้องฝึกสติอยู่ตลอดแล้วก็ไปโยสมเด็จก็ได้ประสบการณ์พอสมควรก็เห็นน้ำใจของหมู่คณะไปอยู่ด้วยกันเป็นยังไงช่วยเหลือซึ่งกันและกันก็เอื้อเฟื้อเพื่อนหมู่คณะช่วยเหลือซึ่งกันและกันน้ำใจเห็นความอดทนเห็นอารมณ์ของเพื่อนหมู่คณะพอได้รับความลำบากแล้วเป็นยังไงก็ถือว่าดีมีโอกาสก็คงจะได้ไปสาธุครับขอโอกาสครับ So good. I'll translate some of that. Good morning, everybody. Just recollecting that last week we went on as a group of us, went on a wilderness trip, a wilderness tour to the Yosemite wilderness and stayed for 5 or 6 days. And when we arrived, it was actually, this is actually a practice that we do where it's a study of being out in nature, living out in nature, and learning about the details of living out in nature. And when we arrived, it was quite cold and felt that, oh yeah, this is pretty cold. And it was kind of nice when we arrived, but then it was raining a little bit in the night, and the first night was very windy. It was extremely windy and cold, and felt that when I lay down, I'm quite cold, so I had to sit up a little bit more. And sitting up, I was warmer, and kind of wondering why am I warmer when I sit up? And when I lay down, I'm colder. So already seeing that being out in nature is helpful, and that causing me to have to sit up more and lay down less. And it's kind of like seeing the mountains in Yosemite. They're very huge, very large, and also the forest is quite beautiful, quite amazing as well. And people there was tourists there, but people weren't just going for tourism, they were also going to relax in nature. And noticing that was kind of something that's similar to Thailand, where in Thailand people might go and stay in the mountains for a period of time in order to get away from their busy lives and to relax, and that they might go hiking and to just be in nature. And there's sometimes there's like wells and dwelling places they make in these mountains for these people to go and relax at. And as the trip went on, there were some difficulties in that the mornings were quite cold, and there's this shared difficulty in the group, so it was interesting to see how the group harmonized and how we all bonded with each other, that everybody was actually helping out in their own way. And so there was a sense of harmony and a sense of shared difficulty. Everybody was having to endure the cold and the being outside. And it's not the same as actually dwelling in a kuti. It's really good to dwell outside because there's not only is there cold, but there's the insects, there's the wind, there's all the things that come together with living outside. That's really good for training and really good for mindfulness. If we're just in a kuti all the time, then our mindfulness might not be quite as strong as if we try to do this practice of living outside and studying nature. And so it was good to see that the group was able to get along, and everybody was able to help each other, and actually we were all able to enjoy each other's presence, connect with each other during this trip.
And one morning, Tantra Dapalo came to me and asked, Ajahn, are you cold? Are you cold this morning? Do you need your emergency kit for getting warm? We brought a Ajahn Sik emergency kit, thinking that he might need it to be warm if he got too cold. He said, no, I can. This is endurable. This is good, and I can make this work. It's completely doable. So it was a very good practice, a very worthy practice, going to be in Yosemite, and just glad that everybody got that opportunity and that was able to use it well for practice. Leave that for a more reflection.